کسی کو خیرد را ندارد زی پیش، دلش گردد از کرده خویش ریش. درود به جمع شما دوستان عزتمند، هواداران، علاقمندان شو برنامه‌های ذهنی. ما بازم روبروی شما هستیم در هفته نو با نشر نوی برنامه اینتלקטואلی میزانی خیرد. یادآور میشیم دوستان عزتمند، برنامه مذکور جهت سزاوار استقبال گرفتن جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با مقصد ارزگذاری به تاریخ و فرهنگ، زبان دولتی، سینمای ملی و دستگیری‌های پیوسته پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان منظور شما می‌گردد. اگر بیننده زکی ما اهمیت داده باشند، طی چند هفته می شود که در برنامه ما گروهی گلدختران می آیند و دانش و مهارت خویش را نشان می دهند و این فضای ما را با آمدنشان جلو و نور می بخشند. و امروز نیز در برنامه ما یک گروه خواهشمندان گلدختران فعال از دانشگاه دولتی омузгории توجیکستان به نام سدردین айни آمدند. حضور همه شما را به شو برنامه ذهنی میزانی خیرد خیر مقدم میگوییم. خوش آمدید. البته در اینجا چهره های شناس هم هستند، یعنی غالبی چند نشر قبلی برنامه ما، و اکنون میسازد یک معرفی کوتاه در باره هیئت دسته امروز کیها آمدند به برنامه و پس ما میگذاریم به بخش ها و سوال ها. مرحمت، کی دسته رو معرفی میکنند؟ السلام علیکم. ما امروز یک گروه دخترانی دانشگاهی دولتی омузгории توجیکستان به نام استاد سدردین айни تصمیم گرفتیم که در برنامه میزانی خیرد اشتراک نموده دانش خود را وسیع نماییم. بهترین. امنیه بانو، نشر قبلی برنامه را تماشا کردید؟ بله. خوب اطرافیان، دوستان، نزدیکان، آموزگاران، استادانتان نسبت بازی شما چی اندیشه داشتند؟ استاد من که ما را همیشه دستگیری میکرد، همراه من صحبت کرد و او بسیار خوشحال بود که من در این خیلی برنامه ها اشتراک کردم و خواهش کرد که رفته باز اشتراک نمو. یعنی اگر تو رو خود رو نگیرید نهاید گفتن همین خیلی بهترین. و امنیه بانو به فکرم دسته امروزه رو شما به واسطه آوردید به برنامه همین خیلی؟ بله. بهترین. همگی با شرط های برنامه شناس هستند. شما الکی فهموندید؟ بله فهموندیم. باز این برنامه رو تماشا کردن و باز شما یک بار دیگر میفهمونید. بهترین. و ما نیز با هیئت دیگر اشتراکچیان البته شرط های برنامه رو بفهمونیم و از بخش های برنامه میزانی خیرد شاید برای بیننده که بار اول برنامه رو تماشا میکند یادآوری میکنیم. در موسم سوم برنامه اینتלקטואلی میزانی خیرد ما جهت انتخاب نمودن 3 اشتراکچی در دور اول 7 سوال پیشنهاد میکنیم. از 7 نفر شما کسی پیش دستی میکند با مقدار زیادی سوال ها انیخترش با 2 سوالی جوابی درست پیشنهاد میگرداند. با دور دوم را خود میگیرد. در دور دوم با نفران انتخاب شده ما 3 سوالی پیشنهاد میکنیم و نفری که با مقدار زیادی سوال ها پاسخی درست پیشنهاد میکند اشتراکچی دور نهایی برنامه میشود. در دور نهایی ما با او 4 سوال پیشنهاد میکنیم. اگر با 4 سوالی برنامه ما جواب های درست وریانت های جالب پیشنهاد گرداند صاحب راحت می شود و در مرکز آموزشی محور مدت 3 ماه تحصیل رایگان، زبان های خارجی و فن های دقیق را از خود می کند. در این برنامه کسی به کسی کمک نمی کند. خودتان هستید و میدان، یعنی شما دوگانه نه بلکه رقیبانی هم هستید در این برنامه و کوشش کنید به یکدیگر کمک نکنید. هر آنچه که دل میگوید، هر آنچه که دانشتان میگوید به همان تکیه کنید و کوشش کنید که در این برنامه باقی بمانید. نفرانی تلاش نمیکنند از برنامه اختصار میشوند. خلاصه به همه شما برار بیننده های ما می توانند برنامه ما را در سامانه یوتوب نیز پیگیری کنند. اگر راضی باشید ما دور اول رو آغاز کنیم. همینطور دوستان عزتمند، ما دور اول شو برنامه اینتלקטואلی میزانی خیرد رو برای انتخاب 3 اشتراکچی آغاز میکنیم. رفتیم. خب سوال اول چون این است: پادشاه بزرگ شاهنشاه لقب شاهان قدیم در شاهنامه کلمه از 3 حرف عبارت است. لقب یا بعضاً جزء نام پادشاهان بزرگ سلسله ساسانی را تشکیل می دهد. و این کلمه این چونین: چی وقت، چی زمان، کدام وقت، چرا را نیز ifade می کند.
کلمه گفتیم از 3 حرف عبارت است، یعنی هم معنی پادشاه را داشته است، هم پادشاه بزرگ شاهنشاه و اینچنین لقب شاهان را در شاهنامه و سلسله شاهان ساسانی را نیز ifade می‌کرده است و در زبان شناسی چی وقت چی زمان کدام وقت چرا را نیز ifade می‌کرده است. خوب، چگونه واریانت ها است؟ کی میگویند؟ بله چه خیل کی میگویند؟ کی خسرو، کی قباد، همین خیل کی میگویند لیکن با جرأتانه نمیگویند. کی نخستین کی نامدار اردشیر پسر شهریار آن نبرد و دلیر. بله، با افتخارشان کف میکنیم. واقعا همین کلمه کی بود. سوال دیگر، مخلوق قوی هیکل و بدواهمه خرافی افسانوی که گویا در کوه و بیابان مسکن دارد. کلمه از 3 حرف عبارت است. دیو ابلیس، مجازاً مردی بزرگ جثه بدهیبت، آدم دیوسیرت و بد کردار. کتابی اینچنین باششگاهی شبانه چارپایان در دشت و صحرا را نیز کلمه مذکور ifade می‌کرده است. خوب، چی واریانت هایی هست؟ جین است. یعنی آدم دیوسیرت و بدکردار را جین میگویند. متاسفانه ما گفتیم باششگاه شبانه چارپایان در دشت و صحرا. غول همه. غول؟ عجیب. آدم دیوسیرت و بدکردار را غول میگویند. مثل غول است میگویند. گاه چو گوسفندان در غول جان من، گاه چو غول گرد بیابان دوان دوان گفته است ابوشکری بلخی. بله، یعنی کلمه غول بود. الکی امری بانو از پیش دستی خود درک داد و به دور دوم راه خط گرفت. سوال نوبتی، وقت، هنگام، دور، زمانه، روزگار کلمه از 5 حرف عبارت است. مهلت، فرصت، تقدیر، سرنوشت، حیات، عمر، جان، زامینی، ضمانت، کفالت، کفیلی، گرو را نیز کلمه مذکور ifade میکند. هم وقت است، هم دور است، زمانه است، روزگار است، تقدیر، سرنوشت، حیات، عمر، کفالت، کفیلی، گرو را نیز با کلمه مذکور ifade میتوان کرد. زمان. زمان، چه خیل زمان؟ حیات، عمر. کشیدندشان خسته و بسته خوار، بجان خواستند آن زمان زینهار. با افتخارشان کف میکنیم. واقعا کلمه زمان بود. سوال نوبتی، سنگینی، گرانی، وزنی سنگ ترازی کلمه از 4 حرف عبارت است. برکش، مجازاً اعتبار، اهمیت، قدر، قیمت، در عطش، اندازه. چینک یک نوع از نوعهای اشعار گوناگون ساخت. عروض دارای 19 بحر سالم اصلی بوده. در داخل هر بحری آن از این چیز موجود است. یعنی در صنعت شعری نیز به کار می رود. ارزش، متاسفانه. بله. عزت. عزت 4 تا حرف شد. سنگینی، گرانی رو باز چی میگویند؟ وزنین. ما گفتیم کلمه از 4 حرف عبارت است. وزن. وزن. وزن گفتند. چه خیلی وزن ifade میکند در صنعت شعری؟ وزن. قافیه بندی و وزن شعر. وزن شعر میگویند. چی وزن ماه سما را برابری رویت، که آفتاب فلک نیست هم ترازویت. و افتخارشان کف میکنیم. در حقیقت این کلمه وزن بود. سوال نوبتی پیشنهاد میگردد، جای مخصوصی رویدن و پرورش یافتن گلها، باغچه گل، گلباغ، گلزار، جای آباد و سرسبز.
کلمه از 8 حرف عبارت است. نام یکی از شهرها در شمال تاجیکستان. نامی کتاب سعدی. گلستان. گلستان. در گلستان گر به پای بلبلان خار خلد، نوعروسان چمن 100 جامه بر تن می‌دارند. واقعاً کلمه گلستان بود. سوال نوبتی رو ما پیشنهاد میکنیم اکنون. فرستادن روانه کردن کلمه از 5 حرف عبارت است. فرستادن چیز مکتوب عموما یگان چیز. امروز این کلمه سر استعمال است. فرستادن رو چی میگفتند باز؟ شما مکتوب روان میکنید، نامه روان میکنید، پیامک روان میکنید. خبر. خبر میگویند. متاسفانه باز چی میگویند؟ ارسال. ارسال، یعنی شما پیامک‌هایتان را ارسال میکنید با واسطه تلفن. همین خیلی. به نام عمر تو دولت 1000 نامه نوشت، همه کند به تو هر سال از آن یک ارسال گفته است. واقعا این کلمه ارسال بود. سوال های دیگر رو اکنون پیشنهاد میکنیم. نام پسر دوم فریدون در شاهنامه فردوسی کلمه از 3 حرف عبارت است. اینچنین کلمه مذکور پهلوان دلیر را نیز افاده میکند. تور. تور میگویند. کسی را که دانی تو از تخم تور، که بر خیره کردند این آب شور. و افتخارشان رفت میکنیم. در حقیقت هم بازی امروزی ما در حلقه گل دختران خیلی هم جالب صورت گرفت و یک بار ما همه سوال هایمان رو پیشنهاد کردیم و بهترین ها که بعد دورها را خط گرفتن. با دیگر اشتراکچیان میگیم شما دل آزرده نشوید، این برنامه شما است. باز در نشرهای بعدی برنامه می آید، اشتراک می ورزید و از دانش و مهارت خویش درک میدهید. برای اشتراک بسیار هم جالب و ارزنده اظهار سپاس. بار دیگر خوش آمدید. دوستان عزیزمند، شما دور دوم شو برنامه اینتלקتوالی میزانی خیراد رو تماشا میکنید. همینطور ما 3 گل دختری رو که در دور اول بسیار هم اشتراک خوب کردند و نسبت دیگر همتایانشان با مقدار زیادی سوال ها جواب درست پیشنهاد نمودند انتخاب کردیم و اکنون ما توجه با یک اشتراکچیمان شناس هستیم و بار دیگر میسازد شناس شویم، یعنی در باره امروزه فعالیت دانشجویی. مرحمت امنیه بانو. من قدرتزاده امنیه، دانشجوی کورس دوم دانشگاه دولتی омузгории توچیکستان به نام سدردین عینی میباشم. فاکولته تحصیل تا مکتب ابتدایی در اختصاص تحصیل تا مکتبی روانشناسی عملی خوانده ایستادم. بهترین. خب با دیگر اشتراکچی شناس میشه. مرحمت شما. من رحیمزاده سعادت، دانشجوی کورس دوم فاکولته تحصیلات تو مکتبی و ابتدایی. من نیز همچون همسبقم در اختصاص تحصیلات مکتبی روانشناسی عملی تحصیل میکنم. اختیار کردن این کسب چگونه بود؟ در آن بود که بسیار خواهش داشتم که میخواستم پسیخولوگی برای کودکان باشم، برای کلانسالان باشم و بسیار آرزو داشتم و به آرزویم هم رسیدم. یعنی ما باوری داریم که شما همچون روانشناسی توانا در عملی گردیدن آرزوهای کودکان به آنها یاری میرسانید. و با اشتراکچی سوم شناس میشه. مرحمت. شاهنازه عمر هستم، دانشجوی کورس دوم دانشگاه دولتی омузгории توچیکستان به نام استاد سدردین عینی. من هم در همین فاکولته تحصیل میکنم، یعنی فاکولته تحصیلات تا مکتبی و ابتدایی، البته اختصاص تا مکتبی روانشناسی عملی. بله، شما نیز در یک نشر برنامه ما اشتراک کردید. در آن برنامه به دورها رو خط نگرفتید، ولی امروز اومدید به دور دوم. شاهنازه، سعادت و امنیه 3 اشتراکچی خیلی هم فعال و باوری داریم که در دور دوم نیز بیننده ها در میان این 3 اشتراکچی ما یک بازی خیلی هم جالب و رنگین رو تماشا خواهند کرد. ما با هر 3 اشتراکچیمان قرار میخواهیم
бигзор толе баландӣ кунаду беҳтаринҳо ба даврҳои гуногун роҳ хат бигиранд. Дар ин давр низ мо ба ҳар сеи шумо се саволе пешниҳод мекунем. Бартарияти ин давр дар он аст ки шумо вақтро истифода мебаред ва пасон вариантҳои хешро манзур мекунед. яъне шумо сари саволҳо андешаи ҷиддӣ биронед, вақтро истифода баред, муҳимтар аз ҳама саросима нашавед ва ба донишу заковати хеш такя кунед. саволи аввалро мо ба кӣ пешниҳод кунем? Кӣ мехоҳад иштирокчии аввал бошад? Амния, Саодат ё Шаҳноза? Мо ҳамин тавр саволи аввалро пешниҳод мекунем ба Шаҳноза. Шамшер тобистон калима аз 4 ҳарф иборат аст. номи нависандаи тоҷик сценариянависи синамо, барандаи ҷоизаи давлатии Точикистон ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ. ҳикояву қиссаҳояш дар маҷмуаҳои аз ёдҳо, дуруғи сафед, васвасаҳои зикри вай, таронаҳои хоки парниён, падруду пайғом, доғҳои офтоб ба таб расиданд. филмҳои офаридааш, ҳарф бизан поизам, пете, чоре ва ғайра дар фестивалҳои бонуфуз соҳиби ҷоизаҳо гардиданд. филми ситораҳои сари танурро низ коргардонӣ ва филмноманависиашро ба зимма доштаанд. калима гуфтем аз 4 ҳарф иборат аст. сайф, вақтро истифода намебаред. варианти ягонаи шумо сайф аст. аз вақт истифода мебаред ё варианти ягона? шумо дар ихтиёр 10 сония вақт доред то ин ки фикр кунед. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. Шаҳноза чӣ мегуфтанд? шамшерро боз корт ҳам мегӯянд. маънии шамшер тобистон ба номи нависандаи тоҷик, филмноманавис ва таҳиягари тоҷикро низ ифода мекардааст. калимаи мазкур гуфтем аз 4 ҳарф иборат аст. ҷавоб чи аст? ситораҳои сари танур ин асари сайф сайф афарди аст. раҳимзода афардӣ? асари ҳамин кас аст. яъне ки сайф раҳимзоди афардӣ ҳам боз филмноманавис буданд? Не, асари ситораҳои танур, яъне ҳамин ситораҳои сари танур. сари танур асари ҳамин кас аст. мо гуфтем ӯ ҳамчун таҳиягар филмноманавис маъруфият доштанд ва боз нависанда буданд ва ҳамчунин ин калима маънии шамшер тобистонро ифода мекардааст. яъне ҷавоби ягона чи аст? асад низ мегӯянд тобистонро. шояд асад бошад. варианти ягона акнун кадомро интихоб мекунем? сайф ё асадро? Шаҳноза асадро. асадро мегӯянд. тағйир дигар намедиҳем. Не, гаҳ баҳору сайф ҳамчун шаҳду шир, гаҳ сиёсатҳои барфу замҳарир. ҳеҷ гап не. 2 саволи дигар ҳоло дар пеш аст. саволи навбатӣ ба амния пешниҳод мешавад ё ба Саодат? саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Саодат. осмонро боз чӣ мегӯянд? калима аз 3 ҳарф иборат аст. тахтро ҳам чунин мегӯянд. Саодат боно. калима гуфтем аз 3 ҳарф иборат аст. шумо дар ихтиёр 10 сония вақт доред то ин ки гузина яъне вариантҳои худатонро пешниҳод кунед ва ҷавоби дурустатонро. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. Саодат боно чӣ мегуфтанд? осмонро боз чӣ мегуфтанд? само мегӯянд. само мегӯянд. арш. арш. арш ин варианти ягона аст. дигар вариантҳо надоред? не надорам. ҷавоби ягона калимаи арш. арш аст. тағйир намедиҳем. гӯшаи хуша бисохт аз пайи маҷду сано, гӯшаи арш аз сарир, хушаи чарх аз банон. ифтихора шуд.
африкубе воқеан ин калимаи арш буд. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба амния. гирдгарди чархзани даврзани калима аз 6 ҳарф иборат аст. сайру гашти кӯтоҳ муддат, сайру тамошо, тамошо кардан, роҳ рафтан, рафтор, ҳаракат, чандбари чизҳои доира, шакл, маҷозан тағйирот, дигаргунӣ таҳаввулот, ҷойи ба тарафи дигар баргаштани роҳ, хамгашти роҳро ин калима ифода мекардааст. гардиш. гардиш. бале, гардиш. варианти ягона ҳамин аст. бале. аз вақт кор намегирем дигар. не. наумед набояд шудан аз гардиши айём, ҳар шом ки ояд зипаи он саҳаре ҳаст. бале, воқеан ҳам ин калимаи гардиш буд. саволи навбати акнун пешниҳод мешавад ба шаҳноза. шаҳноза савол чунин аст: пурхур, ҳарис, шикампараст. калима аз 7 ҳарф иборат аст. хушомадгӯй, лагандбардор, пастҳимматро низ ин калима ифода мекардааст. яъне шояд шумо дида бошед пурхуронро, шикампарастонро, хушомадгӯйҳо, лагандбардоронро ки бо ҳамин калима ифода карданд. чӣ мегуфтанд? калима гуфтем аз 7 ҳарф иборат аст. одамони пурхурро бештар қори шиканба мегӯянд. қори шиканба мегуфтанд. боре дидед чунин нафарон? ё дар асарҳо хондед? бале, дар асарҳо хондем. асари Садриддин Айни қори шиканба аст. дар яъне марги судхӯр. яъне дар ҳамин ҷо дар асари Садриддин Айни чунин яъне образ гирифтааст ки вай аз пурхурии зиёд, аз бисёр ҳам марди судхӯр ки аст, ба ҳамин хотир ӯро қори шиканба мегӯянд. дар ин ҷо ҷавоби ман ишкамба мебошад. ишкам? шиканба. шикамба чанд ҳарф шуд? ба фикрам 6 ҳарф шуд. шикамба. ишкамба. ишкамба будааст. тағйир намедиҳем дигар ишкамбаро. ё аз вақт истифода намебарем. пурхурро ҳамин хел мегӯянд. ҳамин хел мегӯянд. баъд мо гуфтем боз хушомадгӯй, лаганбардор, пасти ҳимматро боз калима мазкур ифода мекардааст. маъниҳои дигарро шумо фикр накардед шояд то ҷое. ё шояд ҷавоби шумо дуруст бошад. хуб, чӣ кор кунем? ин варианти ягона аст ё шумо аз вақт истифода мебаред? аз вақт истифода мебарам. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. шаҳнозабону вақт ба анҷом расид. акнун чӣ гуна вариантҳо омаданд ба фикр? амин ишканба. ишканба. охир мо фақат фикри ишканбаро кардем. тамом дигар. хешро фарбеҳ намесозам зихони дигарон, чун маҳи нав косалеси меҳри тобон нестам, гуфтааст соҳиб. ин калима косалес будааст. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба саодат. санади бахшоиш, санади авфи гуноҳ. калима аз 5 ҳарф иборат аст. номи мардона. яъне ин санад будааст. санади бахшоиш, авфи гуноҳ мекарданд. ва боз номи мардона будааст. ҷавоб доред ё аз вақт истифода аз вақт истифода мебарам. бале, шумо 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. саодат чӣ мегуфтанд? ситоиш. яъне ин санаде ҳаст ки инсонро гуноҳашро авф мекунанд. ва боз номи мардона будааст. аз 5 ҳарф.
бале, калима аз 5 ҳарф иборат аст гуфтем. хуб, чӣ мегуфтанд? ҷавоб нест? Нест. ҷавоб нест мегӯянд. баҳри озодиам барот навис, ваз хатоҳо хати наҷот навис, гуфтааст ҷомӣ. калимаи барот будааст. ҳеҷ гап не. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба амния. моҳи пурра, моҳи тамом. калима аз 4 ҳарф иборат аст. моҳи 14шаба, моҳи шаби 14ум, моҳи мунаввар киноя аз маҳбуба номи ҷоест дар миёни Макка ва Мадина. аз вақт истифода мебаред амниябону? шумо 10 сония вақт дар ихтиёр доред то ин ки фикр кунед. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. чӣ мегуфтанд? моҳи пурраро чӣ мегуфтанд? моҳи 14 шаба, моҳи шаби 14ум, моҳи мунаввар, моҳе ки пурра аст дар осмон. боре нагуфтанд? нафаҳмидед? савр. савр. ҳамин хел. бадри тамом будаму дардо ки чун ҳилол, бигзашт аз ҷафои ту умрам ба костан, гуфтааст шоҳин. саволи дигарро, яъне саволи сеюмро дар даври дуюм пешниҳод мекунем ба шаҳнозабону. низом, тартибро боз чӣ мегӯянд? калима аз 5 ҳарф иборат аст. ҳамчунин қоида, дастурро низ бо ин калима ифода мекунанд. яъне ин калима ҳам маънии низом будааст, ҳам тартиб, ҳам қоида, дастур, номи сози мусиқист. инчунин шояд қонун гӯянд. қонун гӯянд. шояд гӯянд ё аниқ мегӯед? қонун. қонун. тағйир дигар намедиҳем? не. намедиҳам мегӯям. рақсанду шеър хонанд, қонуни ноз донанд, бозанду ҷилва созанд, халқе кунанд шайдо. фурашон каф мекӯбем. дар ҳақиқат ҳам ин калимаи қонун буд. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба саодат. беалоқа, дур, бепайвастагӣ. калима аз 8 ҳарф иборат аст. мазъул, сабукдӯш, озод шуданро низ ин калима ифода мекунад. савол фаҳмо аст? бале. мустақил. мустақил? ин хулосаи шумо аст, дигар тағйир намедиҳем. аз вақт истифода мекунем. аз вақт истифода мебаред. 10 сония вақт дар ихтиёр доред то ин ки фикр кунед. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. чӣ мегуфтанд? ҳоло ҳам мустақил мегӯянд. бале. тағйир дигар намедиҳем? не. худ чиз он беҳтар ки бошад бо ту ёр, дар миёни айбҷӯён барканор. яъне ин калимаи барканор будааст. мо гуфтем сабукдӯш, озод шудан, барканор шудан аст. ва боз беалоқа, дур будан, бепайвастагӣ мондан, барканор, яъне дар канора мондан аст. ҳеҷ гап не. саволи ниҳоӣ дар даври дуюм пешниҳод мешавад ба амния. амале ки дар ҷавоби коре мекунанд. калима аз 7 ҳарф иборат аст. акси амал мегӯянд ки ба амал кори нафаре нишон дод. акси амалро боз чӣ мегӯянд? амния. 10 сония вақт дар ихтиёр доред то ин ки фикр кунед. вақт рафт.
бале мо гуфтем калима аз 7 ҳарф иборат аст. бале مقابل باش مقابل عملی آن قابلی عملی برعکس عملی آن مقابل عمل عکس عمل مقابل یعنی این جوابی درست است، جواب یگانه است. همین خیلی مقابل تغییر دیگر نمیدیم. نه واریانت یگانه مقابل یعنی که بر کسی دیگر تو مقابلیت نشان میدی برعکس کاری کسی. متاسفانه این کلمه واکنش بود. فهمیده بودید این کلمه رو؟ متاسفانه آخر به خاطر نآمد. هیچ گپ نیست. همینطور دوستان عزتمند دور دوم شو برنامه ذهنی میزانی خیرات به انجام رسید. ما به هر سه گل دختران سه سوالی پیشنهاد کردیم. در دور دوم بسیار هم اشتراک خوب نمودند و توانستند هر یک به یک سوالی جوابی درست پیشنهاد گردانند. از این رو برای انتخاب نمودن اشتراکچی یگانه در دور سیوم ما از سوال‌های ایلوگی کار میگیریم. یک سوال ایلوگی در بین 3 نفر پیشنهاد میکنیم. از هر 3 اشتراکچیان هر کسی اولین میشود و جواب یگانه را پیشنهاد میکند. بعد دور سیومی برنامه را خط میگیرد. سوال چنین است: ناترس، با جرأت، جسور، دلیر، بی‌ایبا، گستاخ، بی‌ترس و بیم بی‌پروا کلمه است. 5 حرف عبارت است. لاقید و بی‌محابا، کسی که حس رحم ندارد. ظالم، بینوا، فقیر، شجاعت و دلاوری را نیز این کلمه ifade میکند. کلمه گفتیم از 5 حرف عبارت است. جسور، دلیر، چقان، خیور، مرحمت. چقان، دلیر. چقان میگویند امنیه بانو. سعادت چی میگویند؟ شجاع. شجاع گفتند. شما چی میگوید شهنازه بانو؟ کلمه هم ظالم رو نیز ifade میکنند. ما گفتیم قابل. قابل میگویند. یعنی انسانی ناترس، با جرأت، جسور این قابل است. انسانی ظالم هم قابل است. با قابلیت خویش ظالم شده است. و باز بینوا فقیر نیست، ناقابل مانده است و فقیر شده است. شجاعت و دلاوری را نیست قابل میگویم. دیگر اشتراکچیان چگونه گزینه یا واریانت ها پیشنهاد میکنند؟ چی است جواب یگانه؟ با فکر من هم قابل است. قابل است میگویند. امنیه شما چی میگوید؟ قابل. قابل. شما چی میگوید سعادت؟ شجاع. باز اینجا واریانت است. اگر قدرت. بی‌ایبا ما گفتیم. باز اگر شما کمی توجه کنید با همین کلمه میتونید جواب درست پیشنهاد کنید. بی‌ایبا، بی‌آزار. بی‌آزار. شما چی میگید؟ بی‌آر. بی‌آر. بی‌آر میگویم. بی‌دل. بینوا، فقیر، شجاعت و دلاوری. ناترس، با جرأت، جسور، دلیر، بی‌ایبا، گستاخ، بی‌ترس و بیم بی‌پروا. بی‌باک. بی‌باک گفتند. دلش تنگتر گشت و بی‌باک شد. گشاده زبان پیش ضحاک شد. با افتخارشان کف میکنیم. در حقیقت این کلمه بی‌باک بود. بالاخره بعد جستجوهای زیاد گل دختران ما اندیشه‌های بسیار جالب پیشنهاد کردند و شهنازه بانو توانست جواب درست را پیشنهاد گرداند. تشکر میکنیم با هر سه شما که خیلی هم در این برنامه اشتراکی فعال ورزیدید. با 2 گل دختر امنیه بانو و سعادت بانو اظهار سپاس میکنیم و از جانب ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه به هر دوی شما سپاسنامه و از جانب مؤسسه دولتی تلویزیونی سینما و کتاب‌های فراگیر مسئله‌های تئاتر و سینمای تاجیک
тақдим мегардад. бори дигар хуш омадед. хуб амния бону ва саодат. имрӯз бозии шумо хеле ҳам ҷолиб буд дар барномаи мо ва акнун чӣ гуна андешаҳо ҳаст доир ба бозии имрӯза ҷарони барномаи мо омад. марҳамат амния бону, шумо дар нашри қаблии барномаи мо ғолиб омада будед, вале имрӯз ҷоятонро ба дугонаатон додед. ин барнома ҳаст, ин бурду бохт аст, ҳеҷ ҷои тарс ва рӯҳафтодагӣ, дилозурдагӣ нест. ин рақобат аст ва аз имрӯз ки ман дар ин барнома ғолиб наомадам, рӯҳафтода нестам ва аз ин барнома иштирок кардан боз чизҳои навро ба худ гирифтам ва хушҳол ҳам ҳастам ки дӯсти ман ба финал баромадааст ва ин ҳам муваффақияти гурӯҳи мо мебошад. бале бале, чун дар барномаи қаблӣ шумо ба даври сеюм баромада будед, Шаҳноза бону аз ғолибияти шумо бисёр ҳам хушҳол шуда буд ва имрӯз низ шумо албатта ғолибияти он кас ғолибияти мо мебошад. бале, беҳтарин андешаҳо гуфтан амния. хуб, Саодат бону чӣ мегӯянд? Марҳамат. бисёр барномаи ҷолиб ва барномаи хуб гузашт имрӯз ва мо донишҷӯён бисёр шод шудем ки дар ин барнома иштирок кардем, чун ин барнома муҳим нест ки ғолибият барои муҳим он аст ки иштирок кунӣ ва дониши худро сайқал диҳӣ. ин барномаи интеллектуалӣ мебошад, ин барномае аст ки қобилияти худро нишон медиҳӣ, қобилияти фикри худро, яъне андешаҳои худро мегӯӣ. хеле шод ҳастам ки дӯсти мо, ҳамкурси мо ба ин барнома роҳ ёфт ба даври сеюм ва хоҳонам ки боз аз финал ҳам яъне ки ғолиб ояд. беҳтарин андешаҳо кардан ва мо низ ба ҳардуи шумо дар фаъолияти донишҷӯӣ барору муваффақият хоҳон ҳастем. бигзор пайваста ҳамин гуна дар талош бошед, дар ҷустуҷӯ бошед, пайваста биёед ба чунин барномаҳо аз донишу маҳорати хеш дарак бидиҳед ва воқеан ҳам иштирок дар чунин барномаҳо, дар чунин шоуҳо бозам як такони ҷиддие мешавад барои шумо, барои донишандозии шумо ва фикр мекунам ин омадани шумо аввалину охирин нахоҳад буд. барои боз ҳам иштироки арзанда изҳори сипос мекунем. хуш омадед. дӯстони иззатманд, мо дар даври сеюми шоу барномаи зеҳнии Мизони Хирад қарор дорем. ҳамин тавр Шаҳнозаи Умар омаданд ба даври ниҳоии барномаи мо 6 нафарро паси сар гузоштанд ва акнун мо дар ин бахш ба Шаҳноза 4 савол пешниҳод мекунем ва бозам ёдовар мешавем агар ба саволҳои барномаи мо гузина ё вариантҳои ҷолиб пешниҳод гардонанд ва агар тавонанд ба 4 саволи барномаи мо ҷавобҳои дуруст пешниҳод гардонанд, соҳиби роҳат мегарданд ва дар маркази омӯзишии меҳвар муддати 3 моҳ таҳсили ройгон забонҳои хориҷӣ ва фанҳои дақиқро аз худ мекунанд ва боварӣ дорем ки Шаҳнозабону иштироки хеле ҳам фаъол мекунанд. саволи аввал чунин аст: ором, осоиш, оромӣ, оҳистагӣ калима аз 5 ҳарф иборат аст. ист, ҷойгоҳ, ҷой гирифтан, аҳд, қавл, муоҳида, низом, тартибро низ калимаи мазкур ифода мекунад. Шаҳноза, яъне оромӣ, осоишӣ, оҳистагӣ, истгоҳ, ҷои истодан, низом, тартиб, қавл, муоҳидаро боз чӣ мегӯянд? калима гуфтем аз 5 ҳарф иборат аст. шумо 10 сония вақт дар ихтиёр доред то ин ки фикр кунед. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. Шаҳноза чӣ мегуфтанд? қарор, осоиш, оромишро қарор мегӯянд. макон, макон гуфтанд. аз ғами ту дар дилам қарор намондааст, бо ғами ту дарди беқарор бимонад. ором, осоиш ҳастед, шумо қарор гирифтаед. ҷои истам низ қарор мегиред.
тартиб низомро низ як қарори бо як қарори муайян аҳд қавлу қарор. хулоса ин калимаи қарор буд, ҳеҷ гап не. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад. моддаи мулоиме ки онро занбури асал ҳосил мекунад ва аз он барои худ лона месозад, калима аз се ҳарф иборат аст. имрӯз ин чиз истеҳсол карда мешавад ва аз он барои пӯшонидани болои бом роҳҳо истифода мешавад. мум имрӯз ин чиз истеҳсол карда мешавад ва аз он барои пӯшонидани болои бом роҳҳо истифода мешавад. роҳҳоро мум фарш мекунанд ку? ба фикри ман ки мум ҳаст. мум аст, дигар таъхир намедиҳем. ҳамин ҷавоби ман. саркаш машав ки чун шаъм аз ғайратат бисӯзад, дилбар ки дар кафи ӯ мум аст санги хора. океан ҳамин калимаи мум буд. маҳсули кор ҳаҷми кори иҷрошуда калима аз 7 ҳарф иборат аст. музикоре ки коргар ё косиб дар бадали кори худ мегирад. кор карда баромадан, такмилу тайёр кардани чизе, нарм кардани бехи пахта, амал, кор, кирдорро чӣ мегӯянд боз? савол фаҳмо аст? шумо 10 сония вақт дар ихтиёр доред то ин ки фикр кунед. вақт рафт. ба фикри ман вақте ки коргар албатта меҳнат мекунад, бар ивази меҳнати кардаи худ мукофот мегирад. хуб, шояд ин мукофот бошад. шояд ин мукофот бошад. ин ҷавоби ягона аст. ҳамин хел. ҷавоби ягона ин мукофот аст. тағйир дигар намедиҳем. ба меҳроб гуфт: эй ҳушевор мард, писандидаи дар ҳама кор кард. калимаи кор кард будааст. ҳеҷ гап не. савол чунин аст: хоҳиш, талаб, илтимос калима аз 7 ҳарф иборат аст. талаб кардан, хоҳиш кардан, хоҳиши хаттӣ бо тақозои чизе, номаи расмӣ бо талаби чизе, пурсуҷӯ ва талаби масъулиятро чӣ мегӯянд? шумо барои фикр кардан 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. марҳамат. шаҳноза чӣ мегуфтанд? дархост. дархост. ҳамин аст ҷавоби ягона. иваз намекунем дигар. касе дигар чунин базме наёрост. ҳамин дар хизматаш дорем дархост. ифтихорашон касб мекунем. воқеан ҳамин калимаи дархост буд. ҳамин тавр дӯстони иззатманд, даври сеюми шоу барнома интеллектуалии Мизони Хирад низ ба анҷом расид. шаҳнозабону бозии бисёрам хуб нишон доданд ва тавонистанд ба 2 саволи барномаи мо ҷавобҳои дуруст пешниҳод гардонанд. мутаассифона ба 2 саволи дигар на. ва акнун аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба шаҳнозабону диплом ва аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони синамо китобҳои фарогири масъалаҳои театр ва синамои тоҷик тақдим мегардад. шаҳнозабону омадед ба даври сеюм ва бисёр иштироки хуб ҳам кардед, ғолиб омадед ва акнун доир ба бозии имрӯза, бозии дигар, дӯстонатон, рақибонатон чӣ гуна андешаҳо аст? марҳамат. имрӯз ман хушҳол аз он ҳастам ки дар ин барнома иштирок кардам. дониши худро яъне сайқал додам. боз дар ин ҷо чизҳое ки ман намедонистам фаҳмида ба худ гирифтам. ин барнома бениҳоят барномаи хуб будааст ва ба дигарон низ тавсия медиҳам ки дар ин барнома ҳатман иштирок кунанд. миннатдории худамро ба ташкилкунандагони ин барнома ин озмун мерасонам ва гуфтанӣ ҳастам ки ман дар ин ҷо яъне ғолиб омадам.
хурсанд аз он ҳастам ва кӯшиш мекунам ки боз дар дигар барномаҳо низ фаъолона иштирок кунам. бале, мо низ ба натиҷаи ҳамкориҳои минбаъда бо шумо итминон дорем ва бовар ҳастем ки меоед бо ҳайати дигар дӯстонатон ва чунин бозиҳои ҷолибу ҷаззоб нишон медиҳед. бори дигар хушомадед. Ташаккур. дӯстони иззатманд, ҳамин тавр мо омадем ба анҷоми шоу барномаи зеҳнии Мизони Хирад ва акнун саволи тамошобинро пешниҳод мекунем. саволи мо чунин аст: орзу, умед, фаъолият, кору кирдор, феъл, касбу кор, санъат, вазифа ва хидмати маъмурӣ, мансаб, асар, таъсир, ноҳия, вилоят, музофот. калима аз 4 ҳарф иборат аст. нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро ба муассисаи давлатии телевизиони синамо тариқи телефонҳои зерин пешниҳод мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. бинандаҳои мо метавонанд барномаи моро дар сомонаи ютуб низ пайгирӣ кунанд. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. ба якояки шумо сиҳатмандӣ, сарбаландӣ дар рӯзгор таманно дорем. то дидори нав. хайр.